Pindah ke SD. SD. SD, SMP, S Bonbon, S Lilin, S Serut, Beko. Salah dong bang, abis SMP SMA mas S Bonbon. SMA mah gua gak punya duit, S Bonbon gua gocap dapat. Kis, dua kali cium, bangkis, tiga kali bebangkis, bebangkis, bebangkis. Rasanya nih cowoknya kumisnya panjang nih bebangkisnya. Panjang. Iya. Itu bangkis. Bebangkis. Oh, cuma ada bangkis juga ya? Ada hidung apa? Ada meluk mesum lu nggak ada hidung apa? Oh, bukannya kedok. Ini ada anjing. Dog, namanya dog. Kalau Oh, anjing, jadi dog. Artinya anjing dog, anjing. Dog anjing mata lu soek. Kalau di sini anjing, kalau di sono manggil namanya dog. Kalau satu anjing berarti two dog. Ya ada tiga anjing nih bang. Nah, jadi tiga anjing, kalau dua anjing, one dog. Kalau tiga anjing, jedog. Pantes nongkrong tuh. Pantes anjing lagi nongkrong. Ah! Anjingan nongkrong. Seru dah. Pokoknya bapak lu siapa bilang gua bodoh. Ibu lu mah, ibu lu cuma sepadu ngomong. Ibu lu yang goblok. Wah. Emang abang tuh pernah sekolah bang? Gua pertama sekolah di SD. SD? Iya. Sekolah dasar? Sekolah dasar. Itu udah lulus di taman kanak-kanak. Pindah ke SD. SD. SD, SMP, S Bonbon, S Lilin, S Serut, Beko. Salah dong bang, abis SMP SMA mas S Bonbon. SMA mah gua gak punya duit, S Bonbon gua gocap dapat. Nih, lu tau nggak? Makanya jangan sembarang-barang nerka orang itu bodoh. Gua cuman kerja-kerja begini gua anggap nih, cuman karir gua susah buangnya. Kalau gua mau kerja di yang apa di kelurahan, Kantoran, jadi kantor, umpama jadi wakil lurah, cuman guanya tuh nggak hobi kerja begitu. Hobi bang, ya? Iya gimana? Wah, apa? Lu ke rumah heran amat lu. Heran saya, abang bisa bahasa Inggris begini. Iya dong. Luas ya bang ya pengalamannya. Wow, model bapak lu, ya gini. Apa tuh? Apalagi paman lu, no. Udah pendek kate, udahnya kate bego, udahnya bego tua, udah aja sama mati udah deket. Tapi jangan pakai pendek dong. Oh iya kalau ada yang pendek lu ya, nggak ngerti nih. Mat, pinjem mat, buat bapak mat, lu baca bisa baca bapak? Pinjem dulu ya. Ya. Bapak, bapak. Minjem? Oh. Itu pinjem lu tempeleng. Ya, pinjem Ya, bapak. dulu ya. Awas hilang tuh. Kagak. Awas hilang lo. Emang mahal ini. Hah? Mat, cepat. Wah ini, ya bukan orang gua. Pinjem dulu ya. Oke. Iya, Bapak mat, rasain kita lo. bapak. Pak. Ih, tadi kata bodoh sombong. Be, be, Bang Nirin bisa bahasa Inggris, Be. Koran Inggris. Nih, koran Inggris nih. Coba baca. Alah, wong cuma bahasa Inggris aja kok bangga. Soal bahasa Inggris tuh tanya sama Pak Demu. Pak Demu sekolahnya tinggi. Oh, aku kok. SR tingkat 3. Oh, aku kok. Nah. SR kok tingkat 3? Iya. Kelas. Tahu saya. Oh, gedungnya tingkat Oh, 3. Tingkat 3 gedungnya. Betul. Oh, Pak Demu ini sudah banyak makan asam garam, termasuk garam Inggris. Nah, justru kebanyakan garam Inggris itu Ini bahasa pandai bahasa Inggris. Inggris. Ini Superman. Nah, kalau Superman itu biasanya laki-laki jagoan yang bisa terbang. Jagoan laki-laki. Superman. Laki-laki jagoan. Iya. Kalau supermarket ini artinya jagoan pasar alias centeng. Market pasar ya pak. Iya. Jagoan pasar. Pasar. Nah. Supermarket. Coba Pak Demo nih baca. Anak itu jangan dibegitukan. Sudah nggak tahu, dikasih yang nggak benar, jadinya bodoh. Orang tuh seperti saya, kalau bisa ya bisa, kalau enggak enggak. Pak D ini kalau soal bahasa, aduh, setumpuk di rumah, sekeranjang. Ada, Wah, sampai kemarin dicuriin anak kecil-kecil itu. Dicolongin, saya biar kena aja. Jangankan bahasa Inggris, bahasa Belanda, Spanyol, Bulgaria, Hongaria. Eskimo. Nah, Sadaria. Ada nggak negara Sadaria? Nggak ada, Pak D. Nah, itu. Amerika, Seluruh Kanada, dedek bengek. Sampai bahasa yang belum jadi masih dibikin. Itu Pak De sudah tahu. Makanya saya tunggu kalau datang langsung Pak De comot dulu sebab masih hangat gitu loh. Tahu Pak De ya? Pak De, makanya kalau bahasa Inggris ini misalnya you, You. You and me, me and you. Nah, ini dua you ini pada berebutan mie gitu loh. Jadi you, nah, you itu kan kamu, dua-duanya berebut mie, ya. Maka lebih baik dibagi dua aja yang akur gitu. Nah, ini you belong to me. Nah, ini pasti berebut Nah, tumo. ini berebut apa? Tumo. Tumo. You kamu, belong itu Bengong. Belong itu pecah ya. Loh, Tumi ya. Mbak Yumu belong namanya Tumi. Loh, Sari. Mbak Yunumu kan Sari. Nah, Sarinem begini. Kalau malam ya, kalau Pak De belum tidur, nah, saya kasih pelajaran khusus bahasa Kursus, Inggris. kursus kilat. Jangan ngomong-ngomong orang, nanti ditiru ya. Nggak perlu kursus keluar. Misalnya gini, belajar dari pertama. Binatang ya. Binatang. Kucing, gitu. Kucing. Kucing itu bahasa Inggrisnya cat. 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 Kucing, Nah, ini mengenai kucing. Kalau warna hitam, black. Black. Nah, Black. Black itu hitam. Kalau mati, dead. Nah, lah kebetulan kalau ada Kucing kucing mati, hitam mati, black and dead. Black and dead. Black and dead. Gitu. Black and dead. Nah itu matinya kalau mati wajar, sakit kek. Tapi kalau matinya itu keinjek, black and dead. Iya. Mampus. Nih, Bahasa Inggris. Pinter Pak De, Pak. Bahasa Inggris itu ada kuncinya. Yaitu kunci Inggris. Nih. Gampang, gampang, tanya aja sama Pak De. Ini. Nah. Coba itu. Tukijan montore bablas. Nah, ini ngantuk. Oh. Pak De. Ini Inggris Tegal ini. Mananya begini, udah anak nggak bener bentuknya, dikasih pelajaran nggak benar. Pak De, nyemprot. Eh? Nyemprot. Nah, besok dikasih talang. Ini pabriknya agak rusak kali ini. Mak. Mak. Nah, itu makmu kali. Mak. Pak, payah bapak mak. Kenapa? Kagak bisa baca koran Inggris. Kalah manirin. Wah, Inggris. bapak bego. Loh, enak aja bapakmu bego. Monkey, monkey, Pinter. monkey, Bisa, Mak. Kalah mak. Iya. Monkey. Monkey itu maksudnya tahu saya. Omong sama aki-aki. Jadi saya masih muda kok dibilang aki-aki. Monkey, monkey.